Hello guys, yadi naman kita nagro-road trip. Tikang naman ha Barangay Hindang, tipakadto ha Barangay Pipilitan, tat road trip yana. Pipilitan ngadto ha Sabang, pagliko, tipakadto hit may tulay. Amo ini it aton yana road trip. Ini yana nga aton mumutangan in Barangay Hindang pa in. Hello guys, amo na in dinhi an Barangay Pipilitan. Tipakadto kami hit Barangay Sabang South. Asya it am tutubtuban it am pag-vlog yana, Barangay Pipilitan pa la in yana. Guys, amo na in dinhi an Barangay Sabang South. Asya na in dinhi it Barangay Sabang South. Anay la anay kita tutubtob, mga igkasi kaburunganon, kay bangin didto may nananakop didto hit unhan, anay la anay kita tutubtob. It mga sunod na la ngahaw nga Domingo, kami madiretso ngadto hit downtown area hit Borongan. Ngadto hit boundary hit sur nga dapit hit Borongan, matubtob kami didto hit pag-vlog. Amo la anay, dinhi la anay kita.